patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan alani patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok Tuhan unang be pasombuli sai togua jono Tuhan
Ale Yesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Yesus ale Tuhan ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi arani togi honau Tuhan
patuduhon jalan mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma
dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau
tonoku. Ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Neng marsaur mahita doa amat tadi bata, alanita puji matohata, maredde hita siap buku ede nomor 27, ayat sada tulu doho opat. Ando di ayat opat rip mahita jongjong. Haleluya, hari Minggu, hari nanu menggani, moloi bala marhum, dohot ongan Kristeni, arena semurungi, lasti roha kedoi, ngahu ulaganu pari, butundal hondo disi, atoluloi tondiki, hartana umargai, jupanga di minggui, romoni roham o Tuhan, nang patu paok kudo, parang eklo padengga, usang kau pasang apung, engkau laui nodeki. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni toddi parbadia na tumopalangit dohok tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale de bata asini roham, di persitongaan ni Joromi, sumat tu goarmu do baritam, ale de bata
Rodi ujung ni tanoon gok hatigoran do siya mumi. Tibul do Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutan ni debatata di atas dolok haba dion nai. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata nasangap jala na badia. Diramoti jala di gonggomi hodo huriam marhite hite toddimi. Dibaheni hupangido hami nuaing tuho. Lehon madihami roha pangoloyon. Asa marlas ni roha hami mangulahon na ni dokmu. Songon pangoloy ni anak tu amana. Say pararat maharajonmu jala sa tabay maganupari bilangan ni akka na porsea diho. Asalam tarbarita guarmu na badiyay jala dapotan hangoluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mam. Marede hita siya bukede 752 ayat sada dohot ayat 2. Tatangi homa pati ni debata imanan yenet sian buku konfesi HKBP bidusada songonon ma pati na taringot tu debata tahapor siai jala tahatidak kodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatudusan naso olomuba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor parasi rohagodang pardenggan basa ibana do manggohi langit dohot tano parroha nasitong nasun badia parholong roha marhite-hite pudaon tatulak jala taalo do hasomalan namadok oppung tu debata dohot pakilalaan na mga rajumi holan pardenggan basa do debata dohot roha na makkaposi buy ro pasu-pasu siyan sumangot ni oppu songon na hinasomalhon ni hala si pelebegu suang songoni na majujurari na parudikon lakka dohot na majaha surat ni tangan laos marhite podaon tatulak do poda na mga rajumi tumibo huaso ni debata sian habadion na dohot holong ni rohana imasahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu pati mi amin
Marede hita sian bukede 440 sada ayat sada 2 dia 2 rima hita jong. Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami na marasiroha jala na badia. Ama nami marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami. Rikot doa sini roham di saluhut hami pardosa. Alanido ubahen na hupaserep hami diri nami sa daryon di jolom. Jala huparhatopot tami. Tung najod-jod do hami manibil siyan akka dalammu na badia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siyan jolom ala ni dosa nami. Ay dang di halamohon roham hamatean ni akka pardosa. Alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasa saday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangiyod dohot hagogoon ni tod di parbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiay. Amen. Baga-baga di bata taringot tuha sesan ni dosata.
Songonoddo hata ni Tuhan Jehova, nungapo lahu pasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mula mahotuau ay audo si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mam. Markor wilayah Galatia.
Maredehita sia bukede 240 alu ayat sada dohot ayat opat. Salelengo di tanoon patigo rorohan nangihon magkototong nido ni debata nolokon siya tatangihon matur po epistel di mingguta sadarion ima nanienet sian sada Timoteus biddo onom mamuka sian ayat 10 sada rodi ayat 10 onom marsikap soreng mahita majahasa songonom mahata ni debata hata parujungan tu si Timoteus alai yang goho halak ni debata mapurus masyani pareahi mahatigoran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton dohot labbok ni roha. Hupatik maho di jolo ni debata na panguluhon sa luhut, dohot di jolo ni Kristus Jesus na makatidakkon na dinggan di jolo ni Pontius Latus. Ay di hajujupang ni tikina, patarma ibana, bahenon ni namar tuay, pargogo sa sadasa, raja ni akka raja, Tuhan ni akka tuan. Ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amen. Markor Paropuan Naomi.
Marede hita sia bukwede onom ratus sia puluh tolu ayat sada doh ayat tolu di ayat tolu ritma hita jongjong. Si taha tidak ko mahata haporseot tai songon ni tidak ko ni dongatta sa haporseao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabi syatod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di pangahuman ni Silatus na matetarpajal do iba na dihaw pinarsilang na tua tuban waturudung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manay tu surgo lauhudul tu syamun di debata Jahoba amanay pargugo na sohatu dosani disima ibana pay mamulat sogot tu tanoon manguhumi hala na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akka na badia dohot dihasasaan ni dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sogot daging ni hala na mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Hudul mang. Marede kor ama Ebenezer.
tabege matiting. Shalom. Warta Jemaat untuk kita Minggu 5 Oktober tahun 2025 dengan topik Na Sunbadia do debata jala parbinoto di saluhutna. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. 1. Nama minggu kita hari ini, Minggu ke-16 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik. 3. Dewan Koinonia. Pelantikan pengurus NHKBP Pospelgoa periode 2025-2026. Pada hari ini, Minggu 5 Oktober tahun 2025 akan dilaksanakan pelantikan pengurus NHKBP Pospel Goa pada saat ibadah di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Jemaat Laki Padada. Pelantikan dilaksanakan setelah persembahan ke depan altar. Tuhan Yesus memberkati. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia. 5. Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Ke-6. Kesekretariatan. Pada hari ini, Minggu 5 Oktober 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk rapat pendeta hatopan. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan. Kebaktian wilayah. 1. Di wilayah Roma, Selasa 7 Oktober 2025, di rumah keluarga Nyonya M. Silalahi M. Borusiahan, alamat Tanjung Alang nomor 9 RK 9. Di wilayah Galilea, di rumah keluarga Amang Amran Banjarnahor Inang Epi Borupinem, dilaksanakan di gedung sekolah minggu. Di wilayah Efesus, di rumah keluarga Amang Situa Insinyur Hasimatupang H. Borusi Hutagalung, alamat Jalan Pacinang Raya 3 nomor 62. Hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 di wilayah Kolose, di rumah keluarga Amang Situa Esitanggang M. Boru Situmorang, dilaksanakan di gedung sekolah minggu. Di wilayah Korintus, di rumah keluarga Amang Kasih Hombing SE Dr. Gigi M. Boru Butar-Butar, alamat BTN Hartako Blok 3 I nomor 3. Seluruh kebaktian tersebut masuk pukul 19 WITA atau jam 7 malam. 8. Pengumuman. A1. Ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini, Minggu 5 Oktober tahun 2025, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. 2. Pada hari Minggu 12 Oktober 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Paropuan Parari Kamis. A2. Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 12 Oktober tahun 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Efesus. A3. Pencarian dana UMKM Paropuan HKBP Makassar. Pada hari ini, Minggu 5 Oktober 2025, UMKM Paropuan HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjual makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk panitia tahun transformasi tahun 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. A4. Edukasi kenali sampah. Pada hari Jumat 10 Oktober 2025 mulai pukul 13.00 WITA sampai dengan selesai atau sebelum PA perempuan yang masuk atau dimulai pukul 16.00 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Pengumuman perempuan HKBP Makassar akan melaksanakan sosialisasi edukasi kenali sampah dengan pembicara Ibu Purnamasari Borusi Hotang ST dari Dinas Lingkungan Hidup Kota Makassar kepada 1. Pengumuman perempuan HKBP Makassar, 2. 2 orang perwakilan NHKBP, ketiga 2 orang perwakilan remaja, keempat 2 orang perwakilan anak sekolah minggu. Demikian bisa disampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1.
Nyonya M. Simatupang, Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Situa B. Banjarnahor, Boru Manulang. 3. Nona Parulian, Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Nyonya W. Naibaho, Boru Pasaribu. 6. Nyonya Eje Siturus, Boru Panjaitan. 8. Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 8. Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 9. Amang H. Sitorus Pane. 10. Nyonya T. Sitanggang, Boru Huta Barat. 11. Amang SPP Pasaribu. 12. Nyonya J. Huta Barat, Boru Marpaung. 14. Nyonya D. Sihombing, Boru Manurung. 14. Anak terkasih Mesak Absalon Hasibuan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 6 sampai dengan 12 Oktober 2025, ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa, ada 13 orang. Ulang tahun kelahiran untuk anak sekolah minggu ada 8 orang. Ulang tahun pernikahan ada 6 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu. 1. Tanggal 11 Oktober 2025, keluarga E. Silitonga AB Boru Manik, acara keluarga mulai pukul 11. Berikutnya laporan keuangan kiranya dapat kita baca pada grup WA yang dikirim melalui grup wilayah masing-masing. Demikian juga kegiatan-kegiatan yang akan dilaksanakan untuk kita di minggu depan. Kegiatan demikian juga yang melayani sudah dibagikan juga melalui berupa soft copy yang sudah dikirim ke grup wilayah. Sampai sekian jauh warta jemaat untuk kita. Tuhan Yesus memberkati. Mari dihita sebukede 550 sada ayat sada dah udutna uhu papungu pilihan na parjolo.
sun badia nasohatu dosa seni nagogo sun sangabdo ematana Martang Yang Mahita. Paruji magwarmu ali Tuhan, di sude holong ni roham, mangiring-iring hami di ngulu namion. Las dorohanami, di bagasan hahi pasok kami, di pataruho tujorongong, asa di son hami Tuhan, marsaor manangihon hatami atong hupauduk hami rohanami ngahuparade hami diri nami Tuhan tumangihon hatami makuling maho mananginangi mahami anak konon. Amin. Barita nauli di minggut sadarion ima natar surat di Habakuk bidusada ayat 12 sahatu ayat 17 tatangihon ma pujahahami ma siang juluon songon ma diduk isi tangiang ini panrirangi dahudo ali jahuba debatakku sian narubi dope nasumba diau dan tagamon mate hamil wason ali jahuba bain uhum do ibana ubain dipatidakko jala bain perjoraan do ibana ubain ojak ibana di baikko ali duluk batu pita situturo matam ubay na sutarpay daydako narua jaladang terbaik ko marsobu-sobu mida pangarupaon buasa matumpay daw mo pampusi tusip ho molo di bodo tahalak perjahat na tumigor siyan ibana jana tuducun akadik ke laut jolmai di baikko tuducun gulok-gulok tahe na somaraja tusaluhuddo sisitak nasida tugijang marhite-hite hail jala di papu di bagasan jalana jala dioja tu bagasan hadak-hadangna alani marlas miroha ibana jala marulup-ulup dibani ubain memilih ibana tu jalana
jala manutung daupa tuhada kadanganna ai binain nido napu partalianna jala talangis si panganunna alai dungsuni tu parumarun nama jalana jala datang nama manguni aka bangso parbigu so merpacadian ido sahatna hujahan baju ka kanang di bahasa Indonesia ala tersong nama udah taatusi lapatan janitanakin song madidon sih. Penghukuman yang dijalankan oleh orang-orang Kasdim. Lihatlah di antara bangsa-bangsa dan perhatikanlah, janganlah heran dan tercengang-cengang sebab aku melakukan suatu pekerjaan dalam zamanmu yang tidak akan kamu percayai jika diceritakan sebab sesungguhnya akulah yang membangkitkan orang Kasdim, bangsa yang garang dan tangkas itu, yang melintasi lintang bujur bumi untuk menduduki tempat kediaman yang bukan kepunyaan mereka. Bangsa itu dahsyat dan menakutkan. Keadilannya dan keluhurannya berasal daripadanya sendiri. Kudanya lebih cepat daripada macan tutul dan lebih ganas daripada serigala pada waktu malam. Pasukan kudanya datang menderap dari jauh, mereka datang terbang seperti raja wali yang menyambar memangsa. Seluruh bangsa itu datang untuk melakukan kekerasan. Serbuan pasukan depannya seperti angin timur, dan mereka mengumpulkan tawanan seperti banyaknya pasir. Raja-raja dicemohkannya, dan penguasa-penguasa menjadi tawanannya. Ditawarkannya tiap tempat berkubu, ditimbunkannya tanah dan direbutnya tempat itu. Maka berlarilah mereka seperti angin dan bergerak terus. Demikianlah mereka bersalah dengan mendewakan kekuatannya. Semua beritanya uli di bagasan trupuk di hitam, alanya kamanga kainang di pakuling trupuk kodo hitam, diangguk kon bolotajahan akin, salah do mangangguk, salah do tumatangis, salah do mangadui, tanismu tuadopan ni debata. Angguk kon maanggukmu, persoalanmu, penderitaanmu, tuadopan ni debata imana tajahanakin. Walaupun kahan ngakin majaha sian ayat di juluna di bahasa Indonesia mengantar hita tutur puktaido asal lebih jelas ahaduna masa di tengah-tengah bangsa Israel hati haing. Ananya kamang kainang di bagasan trupuk tahun mengangguk si Habakuk, mengangguk kon hapursuhon nani idana di tengah-tengah bangsa Israel yang semakin lumlam, yang semakin ricu, yang semakin tidak ada lagi kebenaran dan ada keadilan. Buhadu kamang kainang hiadu tak angguk kon namasa di tengah-tengah ni negara tahun di dalam taida persoalan-persoalan hidup, di dalam taida ketidakadilan, di dalam taida akan namasa naso mungkin dirohatta, tetapi itu telah terjadi di tengah-tengah di negara ta.
Hiado aka mga kanang taangguk kuni tuado pandabata hiado ita alu-aluhon so nabinain ni panurirang Habakukon mangalu-alu ibana tu debata alapos ni rohana hulan debatado nabuy pangalu-aluan hulan debatado nabuy pasohon akan namasa di tunga-tunga ni negara na sida man kadokuma di tunga-tunga ni bangsa Israel. Pos ni rohana songonido ka mga kainan. Songon pos ni rohani si Habakukon naing isoson tuhita mariti-hiti jamita di bagasan tikyon. Ido ubay na diangkat tema ni jamita taon na sumber dia do debata jala parbinoto na sundo ibana. Tahapor si Aido sa luhut na ni pamutuan ni debata sa luhut na akan namasai di boto debatadoy di ida debatadoy asa mariti-hiti temain nang dohonon na tuhita ka mga kainang di patuduhon na dang hapikiran dang teradungdung utuh-utuh pabahinan ni debata di perdalanan ni ngoluni jolma dan tara pikiran jolma bolo tadokon jamita dia ka pertanyaan di sita ta taide do bahwa sana manang songo dia pe pamikiran ni jolma songo na dokon parpesalmi di do parpodai do rohani jolma marsakap dalanna Tuhan Jehovah patut tu lakana sakap ni jolma rohani jolma naing mabainaw muli kalau itu kita cari itu kita kejar tidak seperti Habakuk menangis dak songo si Habakukon mangedungi bena mangadukon parsorion ni bangsoi dak songo si Habakukon be mana dang songon Israel na lumlam tatu silo teh lumlam boleh dokon lumlam kacau tidak ada lagi kebenaran di tengah-tengah mereka tidak ada lagi keadilan tidak ada lagi rasa kasih sayang tidak ada lagi yang merasa bagaimana penderitaan orang pada waktu itu lumlam tidak ada lagi kasih sudini sibal lomo-lomona ibatarida ibagasan ngulin bangsa Israel au sugari mengolu nasida diajar nasian debata dang lomo-lomo nasida lau mangulahon akka khobar tu lomo rohana alai bolo tabiring akka mga kainang sipata suhardo tu pakilalata pabahina ni debata suhar mulu tahilalanyan pebuah kita anak kumi debata pebuah kita anak kesayangan anak mata Tuhan tentu kita berharap yang terbaik yang selalu terbaik yang Tuhan berikan kepada kita itu harapan HP bangit itu tahun bangsa Israel bangsa pilihan Tuhan yang dikatakan mata Tuhan anak mata Tuhan bangsa Israel tetapi kepada mereka terjadi hal-hal yang sangat menyedihkan ikut terbuang manasida tu Babil hidup banata dok nakin Suhardo tu pakilalata pabahinan debata HP paulihod dorohana setengah paulihon tanpa pengajaran tanpa pendidikan tanpa memperkenalkan hal-hal yang salah mereka tidak tahu bertobat sarupa dia akan kainado akan nakot tanah dijauhi dan mungkin mereka tidak kita hajar di dalam kesalahan-kesalahan Songopoda ni Raja Salomo idoi unang hatan hotang mengajar akayana komunina boharu asature idu bana jujut sauroko kami
ketika orang menasihati atau menghajar anak-anak kita di dalam kesalahannya, ucapkan syukur kepada dia. Berarti dia sayang mengingatkan anak-anak kita itu agar dia bertobat. Panurang Habakuk dihilala do songon na tahilala di baga seperti tiap tahun dan meralu sipata suku-sukun na sinukunna tutuhani songon na tahilala di dia do Tuhan hiado sadahalak na burju marhuria, penolong kepada sesama, dia pengasih, tetapi dia dicobai oleh Tuhan. Molo taingok do orang tua ni Eforus kehaim siahaan. Ketika obe siahaan hilang, tahun berapa itu? Tahun 99 berapa itu? Kebetulan ruas nihuriako opungi hati hai. Jadi dicari kemana-kemana, dilui dang dapot Roma irukun mana lulu do rohaki di dia do debataki ni mana sipatan yang tinggang doau sipatan yang tinggang ima ido ibana hubai kami mahati-hai pertemuan di bagas nasida tangis mibana mandukon martangiang sipatan yang tinggang duau ni mana ala sodapo hati-hai sudah mencari negara Indonesia, mencari belasan tahun kemudian dapat di pegunungan Aceh hati-hai alanya kemakanan buiru tabok wong buasa hala Babel pakeon ni debata mengum bangsa Israel bangsa Juda bangsa pilihannya. Kenapa Tuhan menghukum kita, mengadili kita dengan orang-orang yang tidak mengenal Tuhan? Bisa saja jodoh ibini dokon lulu haki Habakuk pe suku-suku dorohan buasa terjadi semoni sona ubuju halak Babel dan ubuju halak Kasdim siang halak Juda. Mengapa orang yang lebih jahat menghukum dan masuk akal bolo merhata si paingot mau jahat sianida itu naruh hadukan pangalahumi maju pauba ini tahe itu kan mulurodo halak patna takang ngejungging kita tuh si dijungging jugun makatai bamadokon adong bojoman yang makatai tanpa pikir dia ngomong asbun inak kena poso ngasal bunyi tanpa berpikir dia asal katakan jedang jolo dibereng lakana boharu ibana sasitonga alai sok mau menasehati jadi itu nanti dokon si Habakuk sona duminggan pangalaho ni halak Kasdim atau Babel siang Juda buasa ikon na jahati na tumakani bahinonna laho menghukum Israel bangsa pilihan Tuhan yang dia cintai. Suku sungut ni rohanai patuduhon sa sitong ay patuduhon ibana pos ni rohana dihaposi ibana do debatanya badia situtu jala parhuaso nasu ibarat tutu ibana do dang lari ibana siani dang mago ibana sian hapur siaon nai alani do kamang kainan turpukung imatangian angguhangguk nan yang bukon si Habakuk na mangudihon bangsona bangso Juda na mangay hapariron binahin ni Babel mamiring parnguluon ni bangso Israel na mangay hapariron nima suku-sukun rohani si Habakuk buasa ikon halak Babel na jumahati laho pakyong debata paingot tong bangso Israel bangso Juda
asa muba rohana kejam situ tu halak Babil tu halak Juda hape ikon najahati dipakai debata menungguli Juda asa muba rohana ala haparirun naniae ni halak Juda ima tubuh suku-suku ni rohani si Habakuk buasa dang asi rohani debata mida haparirun ni bangsona Juda buasa tinggal honuna bangsona bangso Israeli idu bana hudu ko kami nakin tudus tu edeta lulu rohaki di dia do debataki sipatan yang tinggang duau ina paruh kilon dan terjalo rohani si Habakuk nama saing dan terjalo ni si Habakuk mengapa Tuhan membiarkan Israel bangsa pilihannya seperti itu alani do diangkut ibana menghutung si Habakuk dumbing gadupe rohani halak Juda sian halak Babel nang penyan di bagasani nimat gudang haja-hatenya ke halak Juda da sumantusido akamang akay nang nataado pinuain di tunga-tunga ni digarap taon bolo tapayutihut turpuki tajaha uban naujahan nakin sian ayat 5 ran naujahan nakin nama dok pabuwa masa halim lamun di bagasan Juda ala pabahinan ni pertogi pemimpin pejabat di tengah-tengah nasida ditikin raja Yoyakim bakit raja di tengah-tengah nasida ana masa praktek KKN korupsi kolusi dan nepotisme nama baik masa ketidakadilan ima di tengah-tengah nasida hati hai tudus tunata alami liba kalau kami yakin songon na terjadi itu tidak rahasia lagi itu sudah rahasia umum ngabain korupsi para jemaah para pejabat di tengah-tengah di negara ta mengkorupsi bantuan sosial bansos untuk orang miskin aturanna jalurna tu akan apogus tetapi itulah yang terjadi kolusi masa nepotisme penyalahgunaan di anggaran dohot akan asing mardalan politik aka politik loro kanin non pajuluhan ni madokon uhum sungon na patut dang merdalabe ukaras uhum siwa sandal jepit tu na korupsi triliunan yang sangat saya membingungkan di media massa korupsi 3 triliun dihukum sekian bulan denda 500 juta harus berjadi naruh aku dong biasanya kalau denda itu harus lebih dari apa yang dicari yang dicuri boleh ditanami di tiki adung go patik di bain manakku 1 biji coklat dari ladang denda 500.000 1 coklat kedapatan denda 500 aku tuh 300 lipat dulu tetapi kalau di negara kita Indonesia korupsi 3 triliun denda 500.000 bingung hukum dari manakah itu imana tuh kamanga kainang jadi wah adilkah seperti itu itulah yang kita doakan tuntutan mahasiswa kita holanut tutu jangan anarkis kalau tuntutan yang benar itu dituntut kita doakan agar mereka itu berhasil hanya kesalahannya mungkin tumpangan dari orang lain menjadi anarkis itu saja kesalahannya iman kabir akan terjadi najul terjadi di tengah-tengah di bangsa Israel ketidakadilan penindasan pemerasan terjadi pengaruh paun anyanya
paduboon, dohon se penyalahgunaan, dohot aka namasa persalisian perbadaon di bagasan kehidupan nasida maraharajaon di tonga-tonga ni Juda. Halum lamon nanyar sakon ni si Habakuk di bagasa trupuk tahun paingotok kita dia kanamasa na taida di tonga-tonga ni negaratta ala praktek KKN halum laun di tonga negaratta pemutarbalikan fakta terjadi nadinggan gabe naroa gabe kita sering salah menilai. Bahkan anak-anak Tuhan di gereja ini mungkin salah menilai karena penilaiannya itu dari hasil pemikiran sendiri, tidak bertanya Tuhan bagaimana yang sebenarnya. Hidupan natadokon aka mangat kainang disudi aka perdalanan yang muluta ikut tapatujolo debata di bagasa dirita disudi akka pikirata disudi akka sulauta saita patujolo debata bahkan menilai siapa yang terbaik dan baik itu harus kita minta pertolongan Tuhan agar kita jangan asal-asal menilai, jangan salah menilai. Ini masa ala tabiri ngakamanga kainan di tengah-tengah negara tahun bukan hanya korupsi dan merajalela tapi premanisme, karena mungkin kita takut melihat preman sehingga kita karena ketakutan itu kita menjadi membela atau hidup di pihak dia sekalipun salah, karena itu kita takutkan kadang-kadang mengancam hidup kita. Dia bodoh karena mengancam hidup kita ini kita takut mengatakan yang benar. Alami dua kamanga kainang akan nama saya dipaksa hitam madok somunang hidup si Habakuk di Habakuk 2 didok kita ya Habakuk sada ayat 2 saja lelengon ale jahoba jojo au natua so ditangiroko saya ula wawaluhon tuho hadoboon natua so manupakko sedia lulungon paidaidoku sedia lulungon pajujuwokku bulu ayat tuluna duduk di sini buasa tung patarayahononmu tuau hajuduhon jala marpasobuho paidaida hangalutun seolah-olah Tuhan itu diam, seolah-olah Tuhan itu hohong mengida akahahurangani akahasalaani ala tindakan kekerasan nataida di bagasan tikit tahun dan mengadungi dohita akamanga kenang ketidakadilan di tengah-tengah negara ta na manutung gereja menegai parmingguan doa musi akan manusari akan asingi di tengah-tengah gereja da jujur dohita madokon buasa sipo ali Tuhan sumaralus di tengah-tengah yakabang som tabiring ma da seolah-olah aparat di tengah-tengah negara tahun hohom tidak memberikan tindakan idubana dipaksa hitam madokon buasa pasobomu Tuhan disegai bagas joromi buasa pasobomu Tuhan disusai aka persauran di joromi sudi namasa maradupon hala Kristen di tengah-tengah negara tahun lao pai ngotok kita menungguli kita asa marhaposan asa mangalualu kita tu debata tiba nama kita mangalualu taparindes na martanyang tibana ima disusohon janito tu hitakama mulut tapatudus akan namasa natadupi asa songo pakilalani si Habakuki hitape boy do makilala na somaralus aka suku-sukut tatu debata boy do hita merasa dan terjawab aka tanyang ta tuadupan di debata martanyang do hita nyatu debata ringgas do hita mengalu-aluan aka namasa holso ni rohata hape sungon na hukum debata dang ditangihon nata holsohon dang ditangihon aka alu-alutay ringgas duhitan nyaman ang yakon aka tindakan na sewenang-wenang
dohot aka ketidakadilan alai sai songon naso ditanyo debata tanyang tai aladang adong tindakan tabereng di aka memang lawan hageduhon hajahaton na dibagasan na humaliak kita alai dipakilalahon hajahaton na masa di labung tai dia menungguli rohatta menungguli hita tu debata songon sia Habakuk narotu adupan debata mengundihon bangso Juda na ginusagosa ni Babel nang songoni maitan mangudihon bangsutta di bagasan tangyangta idu ubay na say dikirim pimpinan HKBP Eforusta san kantor pusat mabayin sungguh-sungguh tu hita paingetok kita asa jamut ni masalah na nyarupa ni tongan ni negaratta na masa akademo-demo menungguli hita ala lempatar tahida akahagidukon na tarida di tonga-tonga ni negara taon ala ni dua kamang kainang dia lusi boltabering di bagian padua kon ni terputaun dia lusi debatado tangyang si Habakuk di papos rohana mariti-iti na pasahaton pangukapon taring moto halelekse ni bangso na takang na mga rupa bangso Israel bahwa tajaha di Bidudua ayat 2 di doksong jadi ni na jahuwa na mga lusyaw surat terma pangukaponi jalan uwir hontu akabatu panuratan asa takas terjaha ng pamulus terjahanya ke pamulus asa surat terma jadi dari HP naso dia lusi dibata tanyang tai tetapi ada mengatakan tunggu dulu, sabar dulu. Ikut patardo panglupio ni debata di bangsona. Ikut rudo panglupio ni debata nang pelumeba. Tatu si tahe lumeba atar lumuling. Lumeba atar songonaling idu bana adong pakirim di hita. Kalau doa kita itu tidak langsung dijawab Tuhan, bersabarlah, menunggulah. Tuhan meminta kita agar bersabar. Tuhan mendengarkan doa kita itu. Tadi Habakuk mengatakan Tuhan tidak mendengarkan apa yang kukeluhkan kepada dia. Rupanya tidak. Pasal 2 mengatakan bahwa Tuhan mendengarkan dia, tetapi diminta kesabaran untuk menunggu. Tuhan akan mengirimkan jawaban doa orang-orang yang sabar, yang berdoa, yang percaya kepada Dia. Baru masa akan mengsongoni di mulutnya, alanya kapanusaknya kena masa di mulut tahun. Mungkin di namatangnya kita di narocot sahid di masa sahid naposi dan maralus tanyang tang di nyata bering pangalahonnya kayanakon dan adong marhanubaon mungkin alami bencana alam na mardapot-dapot di tonga-tonga ni na humaliat kita ala hajahaton na lamartiburak buido di tonga-tonga ni akan negarata tonga-tonga ala situasi politik di tonga-tonga negarata di ketidakadilan tu hita halak Kristen doakan nama saya mabai jud rohata. Kadang-kadang kita memang berdoa, di manakah keadilan itu Tuhan? Di manakah keadilan itu? Mengapa kami orang Kristen yang tidak mengganggu orang lain beribadah, yang tidak mengganggu orang lain di dalam kegiatannya, kenapa mesti kami yang seperti yang kena hukum ketika gereja kita dirusak, doa pertanyaan ngata digauri doakan nama sanasing alani ikon ngotot tado hadir do debata mangodiho kita mangodihon hurianay alay didok songone rokok natado nakin lumibba bengit mahita makirim didok debata tu si Habakuk
di ayat 4 ini sungguh idana nateal do ibana dan tigur rohana di bagasan alai yang gohalak partigori manguludo binaini parsiwotonna marhapor siaon ima didok debata nasidat nateal donuna yang membangga-banggakan diri, yang mengagungkan dirinya, yang mengatakan dia itulah yang benar, yang paling benar, yang masuk surga nanti. Dia itu diagung-agungkan nasida tu debata mandokon nateal do nasida jahamai di dua ayat upati. Nateal do ibana dan tigor rohana di bagasan. Alani dua kamangakai nangatahirin di bagasan rasni roham. Iko patar do pangurupio ni debata di bangsona, ikon rodo pangurupio ni debata nang pet aga songon nalulilin ay ko tapai mahita di papos rohani si Habakuk na iko marujung do sudenai iko marujung do hagogoon ni Kasdim ala dang tigor rohana dang manotong huwaso ido ubana unang pangasahon huwasom unang pangasahon gugong pesan do saluhu nai pesan sae selese habis ido saluhu nai dang mantung huaso na dia dupan debata pesan ala debatado namar hagugon ho bartusima disungguh debata si Habakuk doho bangsa Israel asa dipati gorohana dia jupan debata ido nanidokna alai yang go partigori say na mangundo minayen ni parsihotonna marhapor seaon say na mangundo parsihohotonna ala ni hapor seaon ima akka na makabiar di bata ima akka na marparangin na dinggan ho bartulungan rohan di bata alanya ka mga kinang na perpudi huro kami na marhiti jamita taon adong madihita hamubaon ni roha marhamubaon ni roha asa tutong song halak Kristen unang song bidorang tatu sudah tahu bidorang hari bidorang mga kaiban tusan nabilang burung mga katunabatar aduh iya karena kita tahu belum, jangan seperti belum. Orang Kristen tidak seperti belum. Tuhan menginginkan kita, kebenaran kita dari hati yang mendalam, jangan menjadi belum. Jadi, mapida-pida ibana yang bisa berubah seketika. Ulang songon ulok nina, bohadol ulok. Margati sisik nang pe ulo kinidokon mangilulu boy margati sisik HP yang go bisa na biado hot mo bisa ni margati sisik na matukar mana kalau mulu nakin kemana dia pergi ke situ dia mulu so menghitakan natakan do mata do titakang na burjuru mata buhita burju kina sumudiro matai boleh songoni dan songoni tetapi tetaplah berpendirian ini na pinangidona siya kita asa tepat dari dahon penampilan sangat meyakinkan pakatayon Alkitabiah hapi bisa nihajahaton dan lokang siya dirina banyak pintar berayat-ayat Alkitab menggabungkan yang satu ayat yang satu ke ayat yang lain pintar tetapi anggo bisa nadi ibanai tetap danglokang jorbudo pangalahona dia nido kita marhamu bauna kamanga kenang disungguli kita asal pawaun roha siang bako nang tayan bako na jodok di hatao di halak batak hotel hosom tel elat alani hosom nirohatai doi jojo terjadi dan dan diau
tumagon tikus duamang song ni rohatta dang diho dang diau tumagon ima hatak kauni siya ni mahita di pangiro ka mga kenang muba naik ta koreksi dirita asa tikus na ta pangiro ti adu pandebata asa unang masa dang diho dang diau alani tabolok kumay tabolok kumasifat na songoni siyan ganop rohat tabi rohat tayo matapayas ido na ngay bungotan ni Tuhan Yesus asa marhuaso di si lomo ni rohan di bata marparangi na dingan sungun bangso ni bata marparangi na dinggan siyan uduk sirip ni rohatta di parsihotot ta di Kristus ido pataridahon na sa tiya kita di Yesus alanya kamang-kamang las marohatta nang pinajahati hiyak kita nang pinatakkan hiyak kita di jalo di batado hita mulu tapau barohatta ima ulup-ulupta ima sonang nirohatta ido ubana saya terpuji tuhatai saling-lingna amin martanyang mahita mauliatin na Tuhan di pasahat rohanani tudupan di bagasan tikion las rohanani ubigi barita menauli na mengajar ko Tuhan asa merambau kami siang bakko nami natak kami jujur masa hosong teal elak di bagasan lorong nami gabi ujungnya luangan saluhutna dia kapasu-pasu dia kanauli na pinasahat mi alami Tuhan Yesus parsoriun na masa na julo di bangsa Juda masa ditong-tongan ni negara namin nasay hupay gagahan dang mampu kami Tuhan lau masuara kami tutong-tongan ni pejabat namin alani uru pimahami pergugoy kami lumubi akatuntutan ni mahasiswa di keadilan ditong-tongan ni negara namin asa terwujud asa terida Tuhan akan menguli na dinggan di tengah-tengah negara namin sadar dohami Tuhan mudah berpasuk-pasuk di negara namin di kehasilan ni akan pertanian sudi tahe di tengah-tengah negara namin mas tambang minyak gas mabui sa situng na nikmatan namin alay mudah-mudahan Tuhan dinikmati aka pejabat na sumarhabiaran dupako alami Tuhan Yesus tuktuhi rohana sida asa muba ditinggalhon ego na sidai asa buah merpanarihon tu aka rakyat jelata na pugusi Tuhan Yesus kegiatan namin di mingguon di ibadah wilayah si patupau ni Huriam di Roma, Galilea, Efesus, Koloseo, Korintus asal buhay Tuhan huhutok kami buhok sonang niroha sungguli ganop ruas ni Huriam di ganop ni Laya di ganop na ulo Roma dohoti akapertanyahan namin ini asasian roha na iyas roha na uduk disiho ni roha pagipang dohot ho marhiti-hiti hatami harurunami lau mangutuni asa yang taride Tuhan mangula hatam di bagasan mulu nami hatamina menunggu kami di sudina sa kegiatan nami alami Tuhan nang patupon namin di pelayanan ibadah di goa sayuru na Tuhan ng Huriam di goa asa marniang nilak kami sila manghitun ibadahin jawalabuy tulus sakap ni roham dinaboy jong-jong penguan na posobulong di tengah-tengah ni gereja na adong di pos pelayanan goa marhiti kehadiran na sida Tuhan boy lam rarat bari tamauli lam tabba pamujion mars pasangap pun guarno na badiay
Sungai Tuhan yang parupuan Lihurian yang mengadakan UMKM di Minggunaro asa anggi Tuhan tara pasu-pasu nasida di tengah-tengah Lihurian mamilehon na sinari nasida di pangurupion pelayanan di tengah Lihurian pos nami Tuhan Yesus aka parupuan na burju aka parupuan na terjun aka parupuan na marpanarihon na sida nang di tengah-tengah Lihurian nang patupaw namin na Tuhan di tanggal 10 Oktober na may patupahon edukasi pengenalan sampah na niuluhon ng Dinas Lingkungan Hidup Kota Makassar inang nami Ibu Purnamasari Buru si Hotang. Ajari mahami tutu memakiruhan ng pikiran nami Tuhan. Asa unang membuang sampah di segala tempat. Asa buat kami Tuhan merawat, melestarikan keindahan ciptaan Tuhan di tengah-tengah Portibion. Unang hupakihani hagukuun nami dohot hahurangan nami ini di tengah-tengah negara nami. Angai Tuhan dapat turun na din gamahani lumabi aka hala na persia diho asa sudir lingkungan nami bersih indah lestari ala dipakeho hami pauli rihutsa niluko habis sukong habis taran ng dihami sa surma ng akayan ako manghutong pertemuan ni Tuhan asarap hami marlas ni roh na jalo penuluhan na pinatupan ni siyang tungutungan ni negara namin hubak kami turupan ni Tuhan akabangan namin na marsahit sa pulupathalak na sida Tuhan dirawat dibagas na sida di Tuhan lehon pakirimon na mangulo di na sida lehon luas ni roha lehon bingit ni roha asa saban roha na sida Tuhan pay mahimahon asin ni rohami di hamamalong ni sahiti asa sona roha na sida Tuhan mamujiho nang pehasip pamatang na alay haporsiyaw na tuktong marsigat tung lupa kuarmi so ini na Tuhan ng akka dengan nami na marulang tahun 10 halak marulang tahun akan nadiwasa walau halak alay Tuhan akayang nakomu sekolah minggu ni Huriani pasu-pasu na sida di umur na gajang pasu-pasu Tuhan na sida di hangipason pasu-pasu Tuhan na sida nang akapasamutan dia ka ilmu pendidikan tu akan namar sekolah dia akan mengalami karejo Tuhan patuduhod dalam dinasida sunod na Tuhan nang hauduhod dupako asa hotok tong dipatujulo di bagasan mulunya asa marlas ni rohan na sida Tuhan mangasa huko di bagasan mulunya siga pari sunod na ulang tahun pernikahan di unang rumah tangga ruas murian ni Tuhan asa keluarga na dingdang na satia na marhabiaran dupako na sida Tuhan unang dipangasahon dirinya di tengah-tengah keluarga ama namar hapusan namar panarihon ama namar sahala ama peradat di tengah-tengah keluarga nang disudi akan humaliamna ina surupada sitiruon ina namanggung keluargana na sumarihon enakkunna na mengajari mangarajai ianakkun mangatur rumah tangga na binggan ina di tengah-tengah keluargana asa terinja Tuhan hasa daun nasida di pangurupin marlas ni roha keluargai mulujung joko di sini alami di Tuhan Yesus macaguran di pesa situng na si pasatun nami tadupan alay saluhut may patar di Tuhan ala sa pasikup may Bartolomé roham berpuji Panginoon Tuhan Jehovah ampuni kami di haurangan nami mari kita modern Yesus Kristus para koloni majaku kami gabi iana kuno natalu majalo pasu-pasu nagodangi terpujilah Tuhan setangian pangiduani amin. Mari dimahitan sian nomor 360 ayat 1 udukna
tapasahat mapilan na tapapungun todo pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Horu-haruruan ni saluhu sileo-leo na ringgan doho na sauli basa na moliutus. Hupasahat hami masyan na nileon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramuti asa hu parahasya kami pilihanon. Patibul na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami merhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni si leon-leon nito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Mari hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanan Sai pinurba dia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malo meniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadari on hangoluan siapari. Sesa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ita. Disodakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala dipasaorhon madamena tuto ditabi. Shalom. Shalom. Mangunan majita stokin na manginang dungyan no masuk mahita muse parapoton lau pembentukan panitia Natal. Dung mangulo kita 5-10 menit masuk mahita muse amanami do tinanami nanang do marapot. Maulete. Jesus.
Yesus dengan